Ang o sakao no oro achuk thangmani jaga, bini nokhla mano. Bo je miya Bubagrani pandao thangmani bobo 10,323 ni group. Ebong oro je tei masa tongo, ebong chini candidate to bono dol tei masa bobo tongo, bobo 10,323 ni group. Hingke je Bubagrani pandao bo thangmani, o je Biswajit Debbarma, tei Tarun Kanti Debbarma, je bo miya thangtani achomsa bokhorok mihimwi bini stroke wngkha, stroke wngmani pore bo kaisa bo sub center twlangjak, aboni pore wngya wngwi hospital hoito borok khulai twlangkha, khulaini already Agartala rohorjakha. Agartala o bo dom laikha prai horni 1ta rogo, 11ta rogo bini dom laikha. Hingkhe obono belai kha dumani kok je bo Bubagrano kuno din bo bini nokni borok je kok samani mote hingkhe bo kuno din kun jaga kuno meeting o thaya bo. Abdi dhoronni borok ta. Hingkhe Bubagrano bo hamjago ebong Bubagrani gunui no bo Bubagra phayani hinui no ongkhor thango bo bini nokni. Ongkhorwi bui bai thanglaimani. O thanglai thani no bokhorok achomsa stroke wngkha. O stroke bokhorogo thwi kasai thangkha. O thwi kasamani pore bo tei bachinani kunu lama kwrwikha. GB hospital o 11ta somoi bo dom lai. Aswkno. Mane swkang rogo bo kuno party rok bai kwrwngjak kwrwi je miya ono je Bubagra phainani first time khwnawi Bubagrani mwkhang naharwi mane pandao thangmani. Athani langma rikha. Athani. Hingkhe o kamini mung khe tamo? O kamini mung Kamarada. Ekjon sebok, 10,323 er sebok je ajke mara geche. Eta loiye ki bolben? খুব দুঃখজনক ঘটনা এটা, অনভিপ্রেত। আমরা এটা কখনো ভাবতে পারিনি। আজ পর্যন্ত 136 জন আমাদের সাথী মারা গেছেন। পূর্বতন সরকার বলুন, বর্তমান সরকার বলুন, আমাদের ব্যাপারে কেউই কোনো হেলদোল করেনি। অথচ ইচ্ছা করলে ওনারা এই সমস্যার সমাধান করতে পারতেন এবং আমাদের এই 136 জন বীর যোদ্ধারা আজকে এভাবে মৃত্যুবরণ করতে হতো না। আমিও বারবার আমরা অনুরোধ করেছিলাম, কিন্তু কোনো পূর্বতন সরকারেই বলুন আর বর্তমান সরকারেই বলুন, আমাদের এই ব্যাপারে কোনো কর্ণপাত কেউই করেনি, যার পরিণতি আমার এই তরুণকান্তি দেববর্মা ভাইয়ের। Miya o chwng chini 46 Surma Kendro ni Santir Bazar, Kamalpur Sub Division Santir Bazar o Bubagra phaina kok tongmani, Bubagrani panda tongmani. Je o jaga o chwng je chini sebok, 10,323 ni borok, Tarun Kanti Debbarma, bo kunu samung bo kunu meeting misil o thangya. Miya no chini bisingo, bini bisingo kaisa utsaho phaikha Bubagra phaina hinwi, hingkhe thangkha. Hingkhe thangtani bo Mahadev bazar o thangwi, achomsa bokhorok mihimwi kwlaiwi, bo bokhorok mihimwi kwlaikha. Tini chwng chini chakri, chini sebok kokmani prai chwng 28 mas choli. Chwng 28 mas bahai khe je choli, chwng abo saimano chini poribar, family chwng bahai khe chalogwi tong. Oboni bisingo chwng nijirano kunu somoi chwng naiya je chini bisingo chwng kaisa committee tongo, songothon tongo, kwrak tongmani. Kintu sorkarni thani chwng bar bar abedon khaikha. Chini 10,323 no solution khaidi. Solution khaidi, chwng bar bar khaikha. Tabuksa ponto kunu solution ni thwimang, thwimang, thwimang. Tabuksa ponto 136 jona kha, tabuk no 136 jona kha. Tei abono, o bisingo, abono samung saklai hwn khlaio. Je open no sana saklai hwn khlaio. Je i thwimani je misil, koidin tongnai, buphuru thaknai. Atwi khe to 10,323 ni bisingo salsa komoi thangnai hai khe, ahai khe jodi solution khaiya. Je abono ang khe jate dakti dakti no i je thwimani misil abo solution khaina wngthung.